Günaydın hocam, nasılsınız? Günaydın Esra. Sen nasılsın? Ben deyim hocam, teşekkür ederim. Sorularımıza kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Tabii. Grip oldum ama öksürüğü atlatamadım hocam. 10-15 gündür öksürüyorum. İçim dışıma çıkacak gibi boğulurcasına öksürüyorum. Uyku uyutmuyor geceleri. Gibi şikayetlerle gelen uzamış öksürükler için neler tavsiye edersiniz? Evet, bu da son günlerde çok sık olarak karşılaştığımız şikayetlerden. Grip mevsimindeyiz, kış aylarındayız. Gripin maalesef böyle uzamış öksürük gibi komplikasyonları oluyor. Grip vücuda girdiği zaman vücut direncini düşürüyor. Aslında 2-3 gün sonra gripten kurtulmuş oluyoruz. Ama bakteri enfeksiyonlarına davet ettiği için e, ondan sonra başka mikroplar devreye giriyor. Bu mikroplar da vücudumuzda işte komşu organlarda enfeksiyonlara yol açıyor. Geniz akıntısına daha çok yol açıyor ve bunun sonucunda da daha çok öksürükle karşılaşıyoruz. İşte sinüzit, bronşit, zatürreye kadar giden ciddi komplikasyonlara yol açabiliyor. Aslında bu aşaması belki gripten daha önemli bir aşama. Mutlaka ve mutlaka doktora gitmek gerekiyor. Çünkü 10-15 gün, 1 ay, 2 ay kendi başımıza bu kadar uzun sürelerle bu şikayetleri yaşayabiliyoruz. Kendi başımıza atlatmak pek mümkün gözükmüyor. Mutlaka bir doktor desteği almamız gerekiyor. Dediğim gibi bakteri enfeksiyonu devreye giriyor. Burada farklı tedaviler ön plana çıkıyor. Bunu hekiminiz mutlaka değerlendirip buna göre bir yol izlemesi gerekiyor. Özellikle vücut direnci düşük olan, işte kalp hastalığı olan, şeker hastalığı olan, koahı olan, bronşit, kronik bronşit hastalarının, astım hastaları ve alerjisi olan hastaların bu tür sorunları yaşamasını daha sık olarak görüyoruz. Evet. Teşekkür ederiz hocam, çok sağ olun.